Helo a chroes nôl I fideo arall ar topic o cryptograffeg. Heddi, rydyn ni'n mynd I edrych ar Seiffr Vigenère. Nawr, mae'r Seiffr yma, mae fe'n debyg I Seiffr Shift, ni wedi gweld o'r blaen, mae fe'n debyg I Seiffr Caesar. Nawr, os nad ydych chi wedi gweld y fideo yna, rydyn ni'n grymu gwylio'r fideo yna yn gynta ar Seiffr Caesar, oherwydd mae hyn yn adeiladu o lot o bethau rydyn ni wedi wneud yn barod. Ok, on, am Seiffr Vigenère. Now, mae hyn wedi enwi ar ôl dyn o enw Vigenère Giovan Belasso oedd wedi creu y seiffr yma'n go iawn, ond Vigenère sydd wedi cael y credyd I gyd. Nawr, eto mae hyn yn seiffr shift, lle ni'n cymryd pob llythyren yn y neges ni moyn danfon ac yn amgryptio fe gan defnyddio shift wahanol ar gyfer pob llythyren yn ôl gair allweddol. Na I dangos esiampl I chi. Mae dau gam i'r broses o amgryptio y seiffr. Cam un yw gweithio allan pa shift ydyn ni'n moyn defnyddio I amgryptio pob llythyren o'r neges ni'n moyn danfon. A cam dau yw gwneud yr amgryptio gan defnyddio pob un o'r seiffrau shift priodol. Rydyn ni'n mynd I ganolbwyntio ar cam 1, hefyd mae cam 2 eto, mae fe'n debyg iawn I be ni wedi gwneud yn y Seiffr Caesar, so os chi moyn mynd nôl i'r fideo yna, jyst I sicrhau bod chi'n deall beth sy'n mynd ymlaen, bydd hynna yn hollol ffain. Ond, let's dweud bod ni'n gwybod beth yw'r allwedd, ni wedi dewis yr allwedd fan hyn, y gair lemon fydd ein allwedd. A neges ni moyn danfon at rhywun, neges cydd fydd hello world. Nawr, er mwyn amgryptio pob llythyren o'r neges gan Seiffr Shift, ni'n mynd I amnewid y llythyren A gyda'r llythyren briodol yn yr allwedd. Nawr, be mae hwnna'n meddwl? Be mae'n meddwl? Mae dy fi neges fan hyn, Hello World, dyma'r neges fi moyn danfon allan. A fan hyn, fi'n mynd I ysgrifennu allwedd. So, llythyren cyntaf, yr allwedd yw L, a fi'n mynd I roi hwnna yn hyn, a wedyn mi'n rhoi E, a wedyn M, a wedyn O, a wedyn nawr diwedd fyna. A nawr fi jyst mynd I ysgrifennu lemon unwaith eto, fi'n mynd I ysgrifennu'r gair allweddol unwaith eto. Nawr dyma lle mae'n olwyn seiffr yn dod I mewn. Ni'n mynd I defnyddio hyn er mae'n gweithio mas y camau. Nawr, llythyr ein cyntaf, ein allwedd yw y, a beth mae'n gwybod yw pa shift sydd angen arna I er mwyn troi y llythyren A i'r llythyren y. So os fi'n edrych fan hyn, mae'r y fan yma 11. So fi'n mynd I ysgrifennu 11 o dan hyn. Nawr hefyd fi'n mwyn neud yr un peth fan hyn, mwyn gwybod pa llythyren sydd angen arna I er mwyn newid A I fod yn E, so mae angen 4 arna I fan hyn. Eto, os ydych chi moyn, chi'n gallu mynd ar ein gwefan ni a chi'n gallu naillai lawrlwytho a printio olyn seiffr chi a chi. A hefyd, mynd yn ni links yn y fideo Seiffr Caesar yna er mwyn I chi gallu gweld un digidol os mae hwn yn well da chi. Nawr fi moyn gwybod gyda M, os fi moyn ysgrifennu llythyren A, fel llythyren M, pa shift sydd angen arni, 12 yw hwnna. Yr un peth gyda'r O, so fi'n edrych eto ar yr olwyn sydd dyfu a gweld pa shift sydd angen arna I er mwyn newid llythyren A I O. Yna achos yma 14 ydi o. A wedyn, yn ôl a fi'n moyn neud I gyda N, os fi'n moyn amgryptio'r llythyren A fel llythyren N, pa shift sydd angen arna I, a 13 yw'r shift fanna. Nawr, yn y blochau yma, fi jyst mynd I copio a glido popeth ar draws oherwydd mae lemon a lemon yr union yr un gair. Na ni. So, nawr fi moyn amgryptio Hello World. So, sut ydw I'n mynd I wneud hwnna? Ni'n gwybod pa shift ni'n moyn defnyddio ar gyfer amgryptio pob llythyren rydyn ni'n mynd drwyddo ac felly yn gallu amgryptio Seiffr Shift arfer o'r un llythyren ar y tro. So, fi'n mynd I cymryd y hap, fi'n mynd I amgryptio fe gyda shift o 11 er mwyn gweithio mas pa llythyren sy'n dod nesaf.
Na ni, a s, fi ddo. Fi'n gallu mynd nôl at yr olwyn eto, so fi moyn e, yn hyn, fi'n mynd I troi yr olwyn fel bod yn dangos shift o 4, a I dot fi'n cael, a fy'n hyn, chi'n gallu gweld fy'n hyn, wrth gwrs. Mae dyn ni dau o, ond maen nhw'n I weld fel gwahanol llythrennau fy'n hyn, oherwydd mae'r dau gyda shift gwahanol, so mae hyn eto, mae fi'n rili defnyddio, fod e'n lot fwy anodd I gweithio mas na'r Seiffr Caesar. Wedi chi mynd troi hon I gyd, byddai chi'n gael y neges fan hyn, chi'n gallu gweld mae fi'n edrych yn wahanol iawn i'r neges o dynnu'n gwreiddiol. Na dyma am gryptio Seiffr, ond beth os ni moyn dad gryptio Seiffr Vigenère, mae rhywun wedi danfon Seiffr Vigenère at dan ni, a ni moyn gwybod be mae fi'n dweud. So, cam un, I gweithio allan pa shift rydyn ni wedi defnyddio mwyn amgryptio, er mwyn ni gallu dadgryptio. A wedyn cam dau I gwneud I ddadgryptio yn eto, mae hyn yn debyg iawn I be ni wedi gwneud o'r blaen gyda'r Seiffr Caesar. So ni'n mynd I ganolbwyntio ar cam un. So, rydyn ni wedi derbyn y neges yma, hollol nonsense fan hyn, ond gwybod taw, yr allwedd sydd wedi cael ei ddefnyddio yw gair bugs fan hyn. So, fi wedi ysgrifennu y text fi wedi derbyn fan hyn, dyma'r llythrennau fi wedi derbyn fel y neges, nawr fi'n mynd I ysgrifennu'r allwedd dros y top, so mae B yn mynd yn y colwm gyntaf, wedyn I gyban, wedyn G, wedyn S, a fi'n mynd I ailadrodd hon, unwaith eto, a chi'n gallu gweld, mae B a I beidl ar eu pennau hunan ar y diwedd, mae hwn yn hollol ffain. Sdim rhaid I chi parhau tan bod yr allwedd yn gorffen. Os mae neges chi wedi derbyn a hyn gwahanol sizes, mae hwn yn hollol ffain. Paidiwch â becso. Nawr, fi'n mynd nôl at yr olwyn Seiffr a fi'n moyn gwybod, oce, okay, so, pa llythyrn sy'n dyfu gyda? Mae dyfu llythyrn B. Be byswn ni bydd angen arna I er mwyn I A, y llythyrn A yn weld fel llythyrn B. Yn achos yma, un ydi o. Nawr, fi'n moyn neud yr un peth gyda I gyfan. So, edrych fan hyn, I gain ydi o. A mae hwnna I weld fyna. A fi'n neud yr un peth gyda G a S. So, mae G yw 6, os fi'n moyn amgryptio A fel G. Troi sy'n ydi o Seiffr Shift. 6 yw'r rhyw sydd angen arni, gyda 189 sydd angen. A fi'n mynd I ailadrodd y rhywbeth yma fan hyn, oherwydd mae bugs a bugs dy fi, a gyda'r beth a I beidol ar y diwedd. Nenni. Nawr bod dy fi hyn, fi'n gallu dadgryprio'r Seiffr. Mae hyn yn debyg iawn i'r Seiffr sydd ni wedi gweld o'r blaen. Gyd sy'n angen chi wneud I gweithio yn ôl fel ni wedi wneud yn barod. Os ydych chi'n gwneud hyn, bydd chi'n darganfod bod y neges yn dweud good movies. Dyma be mae'r neges yma yn ei ddweud. Nawr, mae rhaid I cyfaddau, mae'r taflenwaith yma bach fwy anodd. Mae'r Seiffr yma fe bach yn anodd wneud. So, os ydych chi'n moyn, gallwch chi gwylio'r fideo yma unwaith eto. Ond cewch go ar y taflen, gweld beth chi'n gallu wneud. Na I roi un clyw I chi. Mae'r negesau yn I gyd a dyfyniadau o hoff ffilmau staff Technocamps yw nhw. So gobeithio gallwch chi gweithio nhw mas. Wedi chi wneud hynna, cafwch go ar y quiz a wedyn allwch chi ennill pwyntiau a mynd ar ein bwrdd ar weinwyr.